Hello, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh teˇ nyi ma co ha yaꞈ k'aw toˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ August ha pa 23 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, htawˇ laˬ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve shaˉ hkiˆ maˍ piˇ-oˆ. Truck k'oˆ ve kaˇ lonˉ, mawˇ taˆ ve kaˇ lonˉ htaꞈ g'awˬ caˇ ve kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ maˍ laˇ g'a-o le tehꞈ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ k'ai leh ca na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, truck kaˇ lonˉ g'aꞈ paˍ chi htaꞈ maˇ k'oˆ le. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, ngaˬ k'ai chehˇ ve kaˇ yaꞈ k'aw lonˉ awˬ hk'oˆ lo awˬ hk'awꞈ nawˉ lo kaˇ yehˉ teˇ hpaˍ g'aꞈ laˬ leh, yaꞈ k'aw piˇ laˇ tuˬ awˬ pon tiˉ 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 te leh yaꞈ k'aw piˇ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ chehˇ ve kaˇ yehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw lonˉ chi htaꞈ maˇ k'ai haˆ haˆ maˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ k'awehꞈ te g'aꞈ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, maˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw maˇ hpaw piˇ ve, yaꞈ k'aw maˇ yaˍ piˇ ve, yaꞈ k'aw k'awꞈ tawˍ tsuhˇ piˇ a ve, chi hk'e le awˬ yanˇ mawˇ chaweh te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ yaˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ mawˬ kaˇ lonˉ chi ve htaꞈ g'aꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ g'uiˉ hk'awꞈ nawˉ paˉ lo nyi a leh hk'awꞈ nawˉ paˉ lo laˬ chehˇ ve kaˇ yehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ k'aw lawˬ a laˇ k'o, ngaˬ lehˬ laꞈ haˉ kaꞈ yaꞈ k'aw jaˇ lo a yehˉ yaˍ piˇ a leh, hk'awꞈ nawˉ k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ haˆ k'ai peu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh, truck kaˇ lonˉ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e te pa k'ai ve k'oˆ ve, yawˇ kaˇ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma taˍ ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shaꞈ hu ve kanˉ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyaˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon k'o, taˇ kaˍ paˍ k'o taˇ kaˍ te kuiˬ awˬ, muiˬ caˇ paˍ k'o muiˬ caˇ paˍ te kuiˬ awˬ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ paˍ k'o mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ, ponˬ laˬ ngaˬ maˇ shuˍ-o ve mehˍ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ heꞈ chi shu htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ, chi teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, ponˬ laˬ ve aꞈ maˇ shuˍ leh peˍ ve pa ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve htaꞈ ma pa taw, awˬ suhˉ hpehꞈ la leh k'o awˬ piˍ maˇ cawˬ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ piˍ, dawˇ hk'aˇ awˬ piˍ, taˇ heꞈ awˬ piˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve, venˇbaˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ chaw mehˉ taˇ leh, Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ kuiˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ shawˉ pawˍ hpehꞈ tawˆ la ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ awˬ. Laꞈ tsuhˇ laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ te leh awˬ yaꞈ puiˉ nyi ma pa leh shawˉ pawˍ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la g'a ve tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ awˬ meuˇ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ, anˇ lawˬ lawꞈ pa k'ai ve yoˬ. Chi hk'e te pa ve teˇ maˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ, yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ a leh tiˉ k'o ngaˬ hui hpehꞈ la maˇ g'a. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ hpehꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi pa g'a ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ kaꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ kaꞈ k'o, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, pa k'ai hpehꞈ, pa k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn go hk'ehꞈ hk'e le k'awˇ hk'ehꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ hk'ehꞈ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 3 te leh 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, Ngaˬ hui kaꞈ yawˇ geh teˇ geh suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ a htaˇ ngaˬ hui kaꞈ yawˇ geh teˇ geh tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tuˍ hpfuh lo k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh tuˍ piˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve geh ngaˬ hui chi oˇ ve hk'aw chehˇ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 20 hk'aw lo, ngaˬ Pawˇluꞈ lehˬ suh peuˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh peuˬ. Ngaˬ k'oˆ ve chaw awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi k'oˆ mehˆ, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo paw la ve yawˇ ve co ha yawˇ ve venˇbaˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon yawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh teꞈ chehˇ ve pa taw yoˬ. Chi pa chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh suh ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ teꞈ la ve oˇ ve teˇ maˬ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ to maˇ heˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ la ve chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve yoˬ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la leh a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Suh a ve htaꞈ te leh teꞈ la-oˬ ve k'oˆ ve pa taw, maˇ suh sheˍ htaˇ lehˬ a shaꞈ teˇ maˬ, teꞈ la htaˇ lehˬ a shaꞈ teˇ maˬ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Chi awˬ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la-oˬ ve pa taw, paw la peuˬ ve yaˇ chi teˇ hpaˍ chaw cuˉ g'uiˬ g'a dawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ caˇ leh dawˬ leh co ha hpawˇ lo uiˍ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha ve cuˉ g'uiˬ htaꞈ dawˬ leh uiˍ la ve chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve chi shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ. Awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 1 te 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi pa taw G'uiˬsha awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw, yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ, ngaˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ ve yaˇ miˇ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'awꞈ shawˍ laˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ suhˉ taˆ shehˍ hpaˇ awˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ tehꞈ suhˉ taˆ shehˍ hpaˇ hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ paˍ awˬ, suhˉ jehˬ paˍ awˬ a shu le k'o G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ. Ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ shawˍ laˇ k'o ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve. Tawˇ pa te k'o suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ suhˉ jehˬ cheˆ paˍ chi awˬ, yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ, yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a k'o, yawˇ chi awˬ teˇ yaꞈ a k'oˆ kaꞈ yawˇ ponˬ ve chaw hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ a k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha yawˇ shawˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ shawˍ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, ngaˬ hui ce ka g'a jaˇ leh maˇ heˆ awˬ. Chi ngaˬ hui awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve chaw k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ peuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw g'a suh tuˬ ve suh ve htaꞈ kaꞈ ponˬ peuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw g'a pfuhˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ peuˬ. Venˇbaˆ ponˬ peuˬ k'oˆ ve awˬ bon teˇ maˬ ngaˬ hui g'a ve. Hkawꞈ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo ceh yoˬ. Naˆ hoꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a ponˬ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, neˇ haiˬ ve, Saˍtanˍ ve, uˉ peunˍ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hawˉ chehˇ ve kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a ponˬ ve yoˬ. Suhˍ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha haꞈ laˇ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'a ve. Hiˉ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 3:16 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ la ve, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la ve chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ hpehꞈ pa taw g'a daꞈ kehˬ piˇ ve, g'a hteˇ cawˇ piˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a daꞈ piˇ ve, Heˍbrehˇ liꞈ k'awˇ maˬ teˇ maˬ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh tawˇ yaw laˇ ve ceˇ. Maˇ hkawˇ k'o, sheˆ neˬ, lawyer, suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ, suhˉ jehˬ paˍ lonˉ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ ve htaꞈ hkanˍ k'oˆ laˇ paˍ, tawˍ k'oˆ laˇ paˍ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo, yawˇ ngaˬ yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ peuˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ yonˍ peuˬ, yawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ peuˬ, ngaˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon tawˇ yaw laˇ ve chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai loꞈ e tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te pa k'ai g'a-oˬ, ca pa maˇ g'a, ca te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ naˇ, awˬ tehˬ awˬ na pa k'ai g'a tuˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a htaˇ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ chi ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shawˍ laˇ ve, yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ laˇ ve htaꞈ te leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi ngaˬ hui maˇ dawˇ law a kaꞈ, peˬ ve pa ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a k'ai ve yoˬ. Chi hk'e te leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw peˬ taˇ pa taˇ ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la taˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ la taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 39 te leh 42 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, iˉ kaˆ naˍ bawˍ paˇ lo iˉ kaˆ ca hk'oˆ la ve Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ law peuˬ teˇ law, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ k'oˆ maˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Oˇ ve hk'aw lo k'ai leh, Nawˬ hui-oˬ, nawˬ hui-oˬ, ngaˬ hk'a te taˍ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ mehˆ k'o Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui geh gaˬ laˇ-oˬ. Nawˬ hui-oˬ, haˉ ca nyi laˇ k'oˆ leh, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca hpoˆ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve htaꞈ g'a kaˇ leh nyi ma pa leh, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ k'oˆ ve hkawˇ a ceh tiˉ kaˇ leh ngaˬ hui yonˍ ve mehˆ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ g'a kaˇ ve pa taw ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ tehꞈ, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'aw lo yaˇ miˇ ma chi venˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh tawˇ ca yaw haˆ e ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve k'oˆ ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve pa taw, chaw moˍ chaw cuˇ chehˇ ve, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ chaw heuˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ ca hk'oˆ la maˇ g'a. Shu maˇ te toˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo caw leh mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ gawˬ lehˬ chaw htaꞈ maˇ mawˬ tuˬ awˬ pon, iˉ kaˆ ca hk'oˆ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ haˆ ve chaw cawˬ, chaw moˍ chaw cuˇ geh lo k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ ponˬ laˬ htaˇ maˇ te haˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ chaw suhˉ hpehꞈ la htaˇ, hk'a peu-eˬ k'oˆ g'a yaw haˆ, k'oˆ haˆ yaw haˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve chaw, chaw suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka nehˉ 1 te 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 9 te leh 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw chehˇ ve Leˍviˆ maˇ heˆ k'o Maꞈhtehˍ, awˬ hkawnˍ shaw chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hkawnˍ shaw chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve kanˉ lehˬ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ awˬ pon awˬ hkawnˍ shaw ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai htaˇ, teˇ nyi le le mui a leh awˬ hkawnˍ shaw ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ teh taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la ve, shu nyi bawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o chi teˇ hkui k'o ngaˬ hui nyi Maꞈhtehˍ liꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ k'oˆ ve Maꞈhtehˍ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw leh maˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ shiˍ a ve, yawˇ liꞈ bvuhꞈ puiˉ ve, yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ lawn htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ taˉ laˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve, yawˇ awˬ hkawnˍ shaw ve kanˉ te chehˇ k'o, shu yawˇ htaꞈ nyi bawˬ ve, shu yawˇ htaꞈ maˇ htaˇ ve, yawˇ awˬ meh bvuhˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ meh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aꞈ shiˍ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ yonˍ leh yawˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ kaꞈ pa k'ai leh, te tawˆ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ pa k'ai ve yoˬ. Chi awˬ chaw suhˉ hpehꞈ la g'a ve shaˉ hkiˆ Maꞈhtehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 te 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po awˬ hk'aw lo ngaˇ ca chehˇ ve Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ awˬ viˉ awˬ nyi leh Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ k'oˆ ve chaw, teˇ nyi le le te tuˬ ve kanˉ k'oˆ ve chaw mvuhˇ htiˇ la k'o, lehˬ geuꞈ te leh haw loꞈ k'oˍ te leh Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi awˬ hk'aw lo le leh ngaˇ caˆ ngaˇ caˆ ngaˇ caˆ g'a k'o, hawˆ leh hawˆ g'a k'o, aˉ hk'aw miˇ yaˇ caˍ piˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'o k'awꞈ caˆ k'awꞈ caˆ leh g'a k'o, hawˆ leh g'a k'o miˇ yaˇ caˍ piˇ. Hk'aˬ nyi chi nyi kaꞈ ngaˇ ca ve kanˉ chi ceh, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po chi a ceh k'ai ha k'awꞈ a k'ai a k'awꞈ a chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ, nawˬ hui htaꞈ ngaˇ ca shehˍ hpaˇ, chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve leh, yawˇ hui lehˬ geuꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, haw loꞈ k'oˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, teh baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ va g'a jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ g'a jaˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ g'a taˉ ve, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la taˉ ve yoˬ. Ngaˇ ca ve a shaꞈ hu hk'aˇ te leh, chaw ca ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve k'oˆ chaw, pa k'ai laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ g'aˇ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka nehˉ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve awˬ hoˉ Saˍkehˇ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve uˉ nawˬ neˇ awˬ hk'aw leh teˇ nyi le le hpu hk'aˬ ma loꞈ la tuˬ le. Hk'aˬ ma awˬ leuˉ g'a le. Shawˍ taˍ ve aꞈ kehˉ hk'aˬ ma g'a le. Roˉmaꞈ hk'aˬ ma g'a keu piˇ tuˬ yawˇ awˬ pon hk'aˬ ma leuˉ tuˬ le. Ngaˬ hk'aˬ ma paw sha tuˬ le. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'aˬ ma cawˬ tuˬ le. Chi hk'e ceh dawˇ nyi ve chaw, shu keu maˇ g'a ve, shu haˍ ve, shu tuꞈ ve, shu hpu shi ca maˇ g'a ve yawˇ uˉ nawˬ neˇ hk'aw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to po tiˉ ca ve yawˇ ve nyi ma chi a, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a gaˬ k'a yuˬ leh haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ piˇ a. Shu a teˇ pawˆ teˇ pun heˍ jaˇ k'o ngaˬ awˇ pun hk'awꞈ piˇ a k'oˆ leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi, g'uˇ suhˍ htaˇ ve a maˇ shuˍ ve awˬ hk'aw lo pa k'ai ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve, Saˍkehˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ chi ve. Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve shaˉ hkiˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka nehˉ 1 te leh 32 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ lonˉ Gaˍmaˍliˍlaˆ ve awˬ taˍ pehˇ Sawˉluꞈ meh ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, yawˇ ve Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nyi ma tu jaˇ leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ leh, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve pa taw yonˍ g'a jaˇ ve, g'aˇ va g'a jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma tcuh kaꞈ hkeu geh la geh hpeˆ hpeˆ tehˆ tehˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍmaˍsehˆ venˇ lo yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve ceˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ hpehˇ tuˬ awˬ pon, laꞈ maꞈ hk'a leh yuˬ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve nyi ma pai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve, Aˍnaˍniˆ yawˇ awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ leh yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo hkaˉ taˍ ve awˬ peˇ leˆ ce la leh mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve htaꞈ tanˬ leh, oˇ kaˬ lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ henˇ leh teˇ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e leh bon k'awꞈ maˍ ve, shu anˇ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ te ve chaw chi meh, chi teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve k'awꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ ve hk'aˬ hk'e te a laˇ ve le. Sawˉluꞈ lehˬ hk'awꞈ nawˉ Pawˇluꞈ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ leh, ngaˬ hui Aˍshaˆ Maˇnaˇ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, Maˍkeˍdawˇniˆ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ lo k'ai leh bon hkawˇ maˍ paˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo hpui k'ai ve liꞈ bvuhꞈ a ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh iˉ kaˆ tuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve yaꞈ nyi k'o, hk'aˬ ma ma gaˬ-oˬ le, a shaꞈ awˬ hk'awꞈ hk'aˬ ma ma maˇ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh, chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma peu daꞈ-oˬ le. Teˇ chiˉ kaꞈ maˇ pa sheˍ laˇ. Maˇ pa sheˍ k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh nawˬ maˇ suh ve pa taw hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ hkanˍ suh htaˇ, yawˇ geh yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ ve, oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu laˇ ve awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, ngaˬ hui ve kanˉ hk'aˇ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ gu laˇ tuˬ ve awˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh te laˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Truck ka lonˉ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ, yawˇ ve nyi ma, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, shu awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve htawˇ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ lehˬ nyi ma taˍ hk'aˇ pai leh, shu awˬ pon yawˇ lehˬ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hk'ai k'ai ve a loˍ awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Awˉ k'aˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo nuˇ sheh keu piˇ a kaꞈ, nuˇ awˉ k'aˍ maˇ hpehꞈ g'a. Awˉ k'aˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo vaꞈ sheh keu piˇ-a k'o, vaꞈ chi awˉ k'aˍ maˇ hpehꞈ g'a. Awˬ lawn k'o, vaꞈ k'o vaꞈ, nuˇ k'o nuˇ, awˉ k'aˍ k'o awˉ k'aˍ, awˬ ceuˬ maˇ paˍ ve pa taw, chi awˬ ca hpehꞈ maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ-a leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ ca k'oˆ maˇ g'a. Aˉ naˆ k'aˍ ve awˬ mvuh htawˆ baˬ leh a ngoˍ ma ve awˬ mvuh htawˆ nehˉ leh ngaˬ lehˬ a ngoˍ ma yoˬ tehꞈ k'oˆ leh kaꞈ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ chaw le, nawˬ paw la ve chaw aˬ htoꞈ ma te paw la ve le. Aˉ naˆ k'aˍ te paw la k'o lehˬ, aˉ naˆ k'aˍ yoˬ. Vaꞈ te paw la k'o vaꞈ yoˬ. Hpuiˇ te paw la k'o hpuiˇ yoˬ. Nuˇ te paw la k'o nuˇ yoˬ. Awˉ k'aˍ ca hpehꞈ maˇ g'a. Nawˬ awˉ k'aˍ hpehꞈ gaˇ k'o, awˉ k'aˍ g'a k'awꞈ te paw la tuˬ loˍ ve k'oˆ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la piˇ ve yoˬ. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve k'oˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ awˬ tan laꞈ ka hk'aw lo hkanˍ suh ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ yonˍ ve pa taw, ngaˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve yoˬ. A shaꞈ awˬ suhˉ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ ve a shaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve a shaꞈ chi pa taw, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve awˬ piˍ mehˉ k'ai ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui te ve kanˉ maˇ heˆ kaꞈ, G'uiˬsha te laˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suh tuˬ teˇ maˬ teˇ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve teˇ maˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve shaˉ hkiˆ shu htaꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ na chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi peˬ k'ai pa k'ai leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve shaˉ hkiˆ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ leh, awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve shaˉ hkiˆ htaꞈ maˍ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ chehˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw, awˉ k'aw lawˉ peuˬ a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ nyi teˇ nyi hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui a shu hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ pa awˬ e geh paw la taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui ve co ha lehˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ lo laˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e ceh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui shu awˬ hk'oˆ daꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ law tehꞈ, ngaˬ hui maˇ k'oˆ kaꞈ shu ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ shu chiˇ nyi chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chaw chi hpaˇ chaw chi ma nyi ma taˍ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ peˍ maˇ pa law, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ maˇ shuˍ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'e yoˬ tehꞈ shu k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ hkanˍ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suhˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, Covid a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Mui caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ mui shu vaˇ shu piˇ laˇ sheˍ. Mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh hpehꞈ tuˬ, luˬ ve shoˉ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. A shu yaꞈ kaˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve NGO awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve kanˉ awˬ hk'aw lo chehˇ leh g'a te htawˇ, Chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma taˍ leh daꞈ jaˇ ve kanˉ neˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo, teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ htaꞈ ponˬ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a ponˬ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi tuˬ leh, ngaˬ hui awˬ pon mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ, ngaˬ hui ve naˬ ve gawˬ ve awˬ vuiˬ, ngaˬ hui ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh.